Pamiarsa, anceng pangrauh wisatawan domestik miwah mancanegara ka Kabupaten Buleleng warsane mangkin sampun nglangkungin. Panincapan inucap kasokong pangrauh kapal pesiar nglintangin Pelabuhan Celukan Bawang tur nepet ring galah libur Natal miwah Warsa Anyar. Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Buleleng, I Gede Dodi Sukma Askara ngwedarang, paiketandane rajeg maprakanti sareng makudang-kudang baga, silih tunggilnyane sareng panyatusan agen perjalanan, pamekasnyane sane ngulengang wisatawan domestik ring Pulo Jawa, ngawit saking Jawa Barat, Jawa Tengah, kantos Jawa Timur, antuk ngrauhin wisatawan ka Buleleng. Tios punika, promosi pariwisata taler kamargiang olih Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia utawi PHRI Buleleng, malarapan nglaksanayang promosi ring sawatara kota sakadi Solo, Surakarta, miwah Yogyakarta. Pangupaya inucap, kaptiang sida mawasana ageng ring panincapan pangrauh wisatawan domestik ka Buleleng. Desember ini kita masih ada kapal pesiar, kapal pesiar yang kemarin Genting itu membawa 4.000 lebih. Kemudian juga ada tiga lagi kapal pesiar di bulan Desember ini akan merapat. Kemudian juga ada peak season masa liburan di Natal dan Tahun Baru. Ini yang akan mendongkrak kunjungan sehingga kami optimis 1,7 wisatawan domestik dan mancanegara. Kawewehin, Kadispar Dodi ngwedarang, sawatara destinasi wisata ring Buleleng sane kantos mangkin kantun dados destinasi favorit wisatawan sakadi wisata Lovina, Desa Munduk, miwah Batu Ampar, sane kauningin nyinahang panincapan pangrauh wisatawan. Yasri Yuli, Bali TV.